Biten pour sa Dimans swar, byenveni. Nou konmans avek nou gran tit. Kot some G7 Kanada, Prezidan Danny Faure i koz lo defi bann pti leta zil ki pe devlope pour kapab devlop lekonomi ble e asir soutenabilite losean, e demann dirizan pei pli endistriyalize pour pran konsyans sa bann defi e azir dan en fason pli apropriye anver bann pti leta zil. Dan kad 25yenm laniverser Konstitisyon, Komite Selebrasyon Lafet Nasyonal pe organiz Lasemenn Konstitisyon. Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir in dir ki zot lo target pour delivre mazorite lakaz dan kad proze 24 lakaz dan 24 mwan dan 24 distrik par lafen Fevriye lannen prosenn. E aletranze, Prezidan Ameriken Donald Trump in sanz son lide e retir son sinyatir lo en kominike konzwen ki'n sorti alafen some G7 e in akiz Kanada konman pa onnet. Nouvel an detay aprezan, Prezidan Danny Faure in demann sa set pei pli endistriyalize dan lemonn e bann partener miltilateral pour tonm dakor lo en fason spesifik pour mezir rezilyans bann pti leta zil ki pe devlope e ki pran kont son vilnerabilite fas a bann sok eksteryer, ki swa sanzman klima oubyen bann sok ekonomik. Prezidan Faure ti pe koz kot some G7 yer dan lavil Kebek, Kanada, e son ladres ti konsantre lo bann mwayen finansman inovatif ki Sesel in inisye pour devlop lekonomi ble e asir soutenabilite losean. Sa i lesanz det pour konservasyon losean e adaptasyon kont sanzman klima e Blue Bond ki pou ganny entrodwir byento. Prezidan Faure in dir ki malgre tou zefor ki nou pe fer, sa bann nouvo sours finansman pa pou ase pour permet nou atenn nou bann lobligasyon anba Lakor Paris e Samoa anver devlopman soutenab e pran aksyon kont sanzman klima. Prezidan Faure in dir ki nou losean i nou semen ver prosperite e pandan ki nou navig ver en lekonomi soutenab, i neseser ki bann dirizan lemonn i sanz zot fason panse. In dir ki bann zil nepli kapab aksepte ki zot bann pti pwen perdi dan losean e demande ki lemonn i azir dan en fason pli apropriye, etandonnen ki bann leta zil i gardyen de tyer sirfas lanmer nou planet. Touzour dan menm some, Premye Minis Kanadyen Justin Trudeau in envit 10 pti pei leta zil e bann pei ki pe devlope pour zwenn bann pei ris dan Group 7, ki enkli Lanorvez, Linyon Eropeen e bann lorganizasyon miltilateral dan en sesyon spesyal lo losean. I ti apre fer en latab ronn pour enkli kat dirizan pti leta zil, Ayiti, Zamaik, Zil Marshall e Sesel, pour diskit bann defi ki bann pti leta zil ki pe devlope pe fer fas avek. Ler i ti koz alafen sa rankont, Prezidan Faure ti donn en sok lodyans ki ti enkli bann minis Kanadyen e sorti dan plizyer lorganizasyon, ler i ti montre zot plizyer portre domaz ki plastik e lezot salte sorti Lazi i fer atraver polisyon lo Atol Aldabra e lezot zil, lo bann lezot zil. Prezidan Faure ti dir zot ki Sesel ek lezot pti leta zil i deza pe fer fas avek bokou defi pour zer salte ki zot prodwir, me ki zot bezwen lasistans pour kapab fer fas avek sa kantite salte ki pe kontinyen polye nou bann lans e lakot. Tou dimoun ti dakor ki Prezidan Faure in fer son pwen byen kler. Komite Selebrasyon Lafet Nasyonal pe organiz Lasemenn Konstitisyon. Sa i vin dan kad 25yenm laniverser pour Konstitisyon ki ganny selebre le 18 Zen. Pandan sa lasemenn, bann zenn e lezot manm piblik pou ganny plis lenformasyon lo diferan lartik ki annan dan Konstitisyon. Lazournen Konstitisyon i retras listwar Sesel, kot an 1993, Konstitisyon konmela ti ganny adopte e pei ti antre dan Trwazyenm Repiblik. Sa lannen, sa Konstitisyon pe selebre son 25 an legzistans. Pour edik dimoun lo lenportans en tel dokiman, en seri aktivite pe ganny organize. Piblik i ganny envite pour sa bann prezantasyon, sa bann sesyon, me selman nou pe fer en lapel en pe pli spesyal avek bann zenn. Nou pe koz 25 an laniverser Trwazyenm Repiblik. Konbyen sa bann zenn dan lenstitisyon skoler ki ti'n ne? Konbyen zot ki annan 25 an? Napa ditou. Alor, i enportan ki nou pa bliy zot, e lefe ki zot, zot lavenir, zot devret ganny sansibilize. Sa seri sesyon ki sa komite pe organize pou ganny fer Lendi le 11 ziska Vandredi le 15 Zen. I pou konmans avek en prezantasyon lo lanvironnman, kot lenportans pe ganny mete lo rol ki lazenes i annan pour konserv li. Pandan sa aktivite, manm piblik pou ganny lenformasyon lo serten lartik ki annan dan Konstitisyon. Nou pou annan kat prezantasyon. Ozordi, letan nou pe tann bann diskisyon lo nivo nasyonal, nou tann nonmen sa trwa lenstitisyon Leta. Me selman dimoun ennler pa tro tro konnen kwa, lekel ki fer kwa. Akoz mannyer mon konpran, dimoun i dir lo nivo zidisyer, zot napa en problenm, zot konpran ki zidisyer i fer. Be ant lezislatif e egzekitif, petet la i demann en pti pe plis leksplikasyon, lekel ki fer kwa, lekel ki anmenn lalwa, lekel ki, ou konpran mwan, i annan sa pour klarifye avek nou popilasyon. Piblik pou osi ganny plis lenformasyon lo zot responsabilite pour defann, prezerv e protez Konstitisyon. Sa bann sesyon pou ganny fer dan lasanm nimero 1 kot ICCS, apartir 4h30 ziska 6h30. Msye Volcere i dir ki sa semenn pou ede ogmant konesans piblik lo drwa ek responsabilite. Souvandfwa Sesel, en kantite dimoun i dir en kantite keksoz ki pa neseserman ganny challenge. Apre i les koumsa menm, zanfan i annan en kantite lide lo diferan keksoz. Petet la i ava en loportinite pour bann size tre enportan lo nivo nasyonal, pour nou bann zenn konpran koman i bann keksoz i marse. E sa semenn ki pe ganny dedye pour Konstitisyon pou termin avek en spektak kot bann artis pou selebre valer Konstitisyon. Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir, Yves Chopy, in dir ki son minister i lo target pour delivre mazorite bann lakaz dan kad proze 24 lakaz dan 24 mwan dan 24 distrik par lafen Fevriye lannen prosenn. Msye Chopy in dir ki aktyelman mazorite proze in fini desot staz tender, apard pour trwa ki distrik Glacis, Les Mamelles avek Bel Ombre ki pankor konplet sa staz. Vandredi, Msye Chopy ti akonpanny Minis pour Labita, Lenfrastriktir ek Transpor lo Later, Pamela Charlette, lo en vizit pour ki mannyer bann diferan proze lakaz pe ale. Premye landrwa ki Minis Charlette ek son delegasyon ti vizite i proze Union Vale anler obor bann condominium kot ex Château Vallon. Dan kad sa proze, sa landrwa pe ganny redevlope. Premye faz pou annan 24 unit, ki konpri 16 unit trwa lasanm ek en blok 8 unit de lasanm. Sa proze pe kout en sonm 25 milyon roupi e kontrakter i Fabsco Construction, ki son propriyeter i Sinwan ek Pakistane. Sa proze i ekspekte annan en dezyenm faz ki pou annan ankor 32 unit, e sa i ekspekte ganny fer pli tar. Nou bezwen fer premye faz pour ganny lespas pour move en pe dimoun ki lo site. Dayer, enn bann constraint ki nou ti annan lo sa site, se bann dimoun ki ti la ki nou bezwen rod fason pour relocate zot. Selman la proze in konmanse. Apard lakaz, i osi annan louvraz lenfrastriktir pour fer diversion semen pour deservi sa estate, akoz sa enn ki pas dan Château Vallon i ase etrwat. Si nou nobou fini avek nou bann relocation, nou ekspekte kapab fini li an Fevriye lannen prosenn. Lot proze dan kad sa langazman 24 lakaz dan 24 distrik dan 24 mwan ki Prezidan Faure ti fer avek popilasyon, ki sa delegasyon ti osi vizite, i en landrwa La Gogue ki apel Dan Kafe. Pour sa enn proze, Msye Chopy dir ki avan ki konstriksyon lakaz i kapab konmanse, i annan serten travay ki sa minister i bezwen fer pour ranplas en laplenn ki ti deza la. E nou bezwen fer en pe louvraz konblaz pour nou kapab fer sa laplenn. E sa parey ou'n war in byen avanse. E i on target pour ki by the time nou kontrakter i pare pour bouz lo proze lakaz ki nou ekspekte lafen di mwan, konmansman Zilyet. Nou krwar ki sa laplenn i a'n pare. E li en proze ki pe kout nou anviron 30 milyon roupi, en proze ki en pti pe pli ser akoz kantite louvraz lenfrastriktir ki involve avek sa proze. Aktyelman kontrakter i kot tender board, alor nou bezwen esper desizyon Tender Board ki nou ekspekte gannyen semenn prosenn pour nou kapab anonse ki kontrakter ki pou fer. Lot proze ki sa delegasyon ti vizite e ki Msye Choppy i dir pe bouz tre vitman, i proze ex Dinkwell Vilaz Pascal. Si tou i al byen, sa proze li ekspekte konplete an Oktob sa lannen. Sa proze pe fer par lakonpannyen Fury Construction e pe kout en sonm 27 milyon roupi. Msye Choppy i dir sa sonm i o, lefet ki landrwa i en pe sere, ki fer zot bezwen anmenn en laliny desarz sorti la kot sa landrwa pour al konekte avek sistenm Beau Vallon. Msye Choppy i dir ki an zeneral, mazorite bann proze dan kad sa progranm 24 lakaz dan 24 distrik dan 24 mwan i lo target, e zot pe ekspekte kapab delivre dan letan ki ti'n etabli. Mazorite nou proze in fini tender, e swa nou'n fini award kontra, swa nou pe esper aprouvasyon award kontra. I annan trwa proze ki nou pankor fini prosedir tender, i annan enn i deza lo tender, e zis de proze ki reste nou pour tender. Donk, apard sa trwa proze, mon pou dir mazorite nou proze, nou ankor lo target pour nou delivre by lafen Fevriye 2019. Sa trwa distrik ki zot staz tender pankor konplete i distrik Glacis, Les Mamelles ek Bel Ombre. Sef Egzekitif Fondasyon Bann Zil Sesel in dir ki fodre i kontinyen protez kokodmer e lezot lespes ki annan dan Vallée de Mai. I ti dir sa apre en lamars ki sa fondasyon ti'n organize pour demande ki manm piblik i aret vol e detri kokodmer. Lamars ti konmans Vallée de Mai e termin lo laplenn Grand Anse. E ladan, zenn konman trwazyenm az ti partisipe. Toulezan sa lamars i ganny organize avek bi sansibiliz piblik lo nesesite pour protez kokodmer pour fitir zenerasyon. Plizyer lorganizasyon travay, lekol, trwazyenm az ti'n zwenn ansanm avek Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, pour montre zot konsern avek sa sitiasyon kot manm piblik i kontinyen vol kokodmer dan Vallée de Mai. Nou lekip ti zwenn sa group tre antouzyas, Nouvelle Découverte. Sorti kot Vallée de Mai, sa sit patrimwann mondyal UNESCO, sa rezerv kot pli gran kantite kokodmer i pouse, sa group ti marse ziska lo laplenn Grand Anse avek bann bannyer ki ti annan mesaz pour demande pour aret vol sa lespes e osi fer pase mesaz atraver sanson. An arivan lo laplenn Grand Anse, legzersis ti kontinyen. Nou ganny lopinyon serten partisipan. Vi ki mon travay avek lazans, i en fason pour nou osi ankouraze pour nou anti-poaching, parey nou dir, kokodmer, lezar, geckos. Se pour set rezon ki nou'n join ansanm. Donk bann koleg pour nou donn sa sipor Vallée de Mai. Pour nou protez nou kokodmer avek nou gro lezar. And we've brought a group of children down today, and it's just really important just to educate them and understand the importance of protecting the Coco de Mer and the environment. Sa lannen, lanfaz ti osi pe ganny mete pour protez sa kalite lezar ki trouve dan Vallée de Mai, ki viv lo nektar e polenn kokodmer, e i paret ki serten i fasinen avek son groser, e zot pe osi vole pour fer biznes avek. Sef Egzekitif Fondasyon Bann Zil Sesel, Froukje Dogley, i dir fodre kontinyen sansibiliz piblik pour pa tous nanryen dan Vallée de Mai. Bon, mon krwar nou bezwen kontinyen akoz i annan dimoun ki pa ankor konpran li menm. Lasosyasyon Gid Touris i ofisyelman prezant zot konstitisyon avek Minis Tourizm. Sa lasosyasyon ki'n fek formen, in osi zwenn avek Minis Didier Dogley pour fer li konnen kwa ki zot bezwen pour zot fer zot travay pli byen. Zot dir ki zot anvi anmenn sa travay gid touris lo en lot nivo avek bann devlopman ki pe arive. Zot in osi diskit lo posibilite fer serten zot travay abor bann bato krwazyer. On a fait quoi là ? On a fait ça, on a monté par là, et là nous sommes ici. An tou, i annan anviron 120 gid touris ki annan license lo Mahé, Praslin ek La Digue. Sa group travayer rankontre avek bann touris pour fer zot konn bann mervey ki annan Sesel, tel ki pli gro lagrenn ek listwar nou bann zil. Pour plis ki 15 an, bann gid touris in esey kre zot prop lasosyasyon. Pour premye fwa zot in kapab fer li, sa lasosyasyon in anrezistre depi mwan pase e komite sa lasosyasyon ti zwenn avek Minis Tourizm, Didier Dogley. Sekreter lo komite sa lasosyasyon, Madanm Geralda Payet, ti prezant konstitisyon sa lasosyasyon avek Minis Dogley. Enn bann konsern ki sa lasosyasyon in diskit avek Minis i lasistans lapolis kot serten bann santye, parey sa enn Mont Blanc. First of all, konmans mazin kalite, the quality of sa service ki nou pe ofer. Nou bezwen osi mazin in terms of the care, customer care and satisfaction. Konmsi fodre ki pa zis nou pe deliver, me fodre nou annan sa sensitivity pour nou konpran, pour dir sa ki nou pe deliver la pe ganny apresye, e si pa pe ganny apresye, se aranze ki ou war i pe reflekte apresyasyon for the money that people are paying. Minis Dogley dir ki annan lezot servis ki bann gid touris i kapab al fer ki pou anmenn plis reveni pour zot. Sa i travay lo bann bato krwazyer. Enn bann keksoz ki Seselwa vreman pankor touse, se tour guide anler lo bann bato krwazyer. E sa i annan en kantite reveni ladan. E laplipar bann bato krwazyer, zot pe servi bann etranze pour fer guiding tours. Steven Divali dir kreasyon sa lasosyasyon pou permet zot anmenn zot bann konsern lo en lot nivo pour zot kapab bouz devan. Mon ti a kontan ki letan nou fer nou meeting, ki tou bann freelance tourist guide i vini, donn nou sipor, akoz nou'n fini formel, donn nou sipor, ki nou kapab bouze pour la dezyenm letap ki nou anvi rode Sesel. Nou pa vin la pour lager ek personn, nou pa vin la pour fer kankan avek okenn dimoun ki dan tourism, nou vin la pour nou koste zepol ansanm, pour nou pous sa bout ekstra ki manke dan tourism. Sa komite pou osi mont Praslin ek La Digue pour zwenn lezot gid touris. Ganyan sizyenm edisyon konpetisyon Sesel i annan Talan in ganny prezante avek zot pri. Sa ti dan prezans patron Fondasyon JJ Spirit, ansyen Prezidan James Michel, e lezot envite yer swar. Nou a fer zot rapel ki sa konpetisyon ti fer mwan pase. E sa seremoni ki'n fer kot Espace i swiv final sa konpetisyon ki ti fer Sanmdi le 26 Me. Ladans, sanson ek lapoezi i sa trwa form lar ki sa bann partisipan ti kapab performen. Sanson ek lapoezi ti separe an de kategori, 12 a 17 an ek 18 a 35 an. Moman for sa konpetisyon ti byensir gran final, letan desizyon ziri ti desid bann ganyan sa konpetisyon. Be akoz ou taye, kan mon pa ni konn marse? I am a fighter, a believer. I am a hustler, a maker. Do you know my strength? De semenn pli tar, dan prezans organizater sa konpetisyon, patron Fondasyon JJ Spirit, ansyen Prezidan James Michel, Chairman Fondasyon Liz Bastienne, Sef Egzekitiv Fondasyon Edith Alexander, ek fanmir e zanmi bann partisipan ti ganny zot pri. Loportinite in vini, mon byen kontan. Ya, dimoun ava war plis, e fotespere lezot zenn osi ki zot annan sa bann talan, me selman zot pa pe oze vin devan. Hopefully, zot ava ganny ankouraze e vini demontre zot talan zot osi. Avan mon pa ti war li tro for. Be la, konman sa konpetisyon in lanse, mon war en ta dimoun konmsi anvi bouz devan ek lapoezi. Akoz i annan dimoun si zot ekri, zot kit dan zot liv. Be la, zot war en sans pour zot kapab bouz devan avek zot talan. Mon mazin al pli lwen ankor, pa kit mon karyer deryer dan lanmizik, kontinyen avek lanmizik. E menm mwan, mon kapab lans en album. Sa konpetisyon i ed dimoun trouve lekel ki annan potansyel de talan. Definitely, kontinyen danse. Apre, nou anvi se konmsi parey diferan, nou la nou anvi al dan bann diferan distrik, sey fer bann manrmay ki napa, ki pa pe ganny sa loportinite pour danse, sey fer zot danse. Parey mwan, mon'n fini konmanse avek distrik Anse Etoile, li osi pou fer, li osi pou fer, li osi pou fer. So, sa ki nou anvi fer, nou anvi konmsi donn loportinite larestan ki pa pe ganny sa loportinite pour zot danse. Nou bezwen fer progranm ki reponn bezwen lazenes. Alor, nou pou travay avek lazenes, monitor, regarde ki bann keksoz ki zot, zot le. Parey zot ti vwar, nou'n fer sa ti sizyenm. Sa senk ki'n fer oparavan, ti zis sanson. Sizyenm, apre 10 an legzistans, nou'n agrandi, nou'n met poenm, nou'n met ladans. Si fodre agrandi, depan lo demann, nou a fer li, me selman lo progranm, lo kalandriye, i egziste Sesel i annan talan. Bann ganyan in ganny bann diferan pri larzan, bann lobze elektronik tel ki iPad, tablet ek telefonn, ek ekskirsyon. I osi annan loportinite devlop zot talan plis ek lankadreman profesyonnel. Sa ti nou bilten, mersi, ziska laprosenn fwa.